Chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir la conjugaison, la cinquième année du cinquième année primaire. Le passé composé des verbes du premier groupe. D'accord? الماضي المركب لأفعال المجموعة الأولى. Premier groupe. Les verbes du premier groupe هما qui se terminent par ER. J'observe et je découvre. Nous avons visité la Koutoubia l'an dernier. يعني زرنا الكتبية السنة الماضية. Tu as admiré le minaret. يعني أنت أعجبت بالصومعة. Marie a rencontré Pierre Curie. Marie التقت ببيير كوري à Paris en 1882. في باريس سنة 1882. Elle est arrivée en retard pour la visite. يعني جاءت متأخرة للزيارة. شنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا بأن عندنا دي فيرب puisque la leçon de conjugaison غادي نلاحظوا حنا عندنا الغرض بالأفعال ياك. حنا عندنا avant visiter, tu as admiré, a rencontré, elle est arrivée. هادو كلهم أفعال مصرفة في الباسي كومبوزي يعني في الماضي. كنعاودوا على شي حاجة اللي ديجا شفناها ديجا وقعت ياك. داكشي وحنا عاد كنهضروا عليها دابا كنعاودوا على شي احداث اللي وقعت في الماضي. وهذا الفعل الافعال عندنا هنا هو فيزيتي ادميري رونكونتري اي اريفي. هادو هما الافعال اللي مصرفين في لو باسي كومبوزي ياك بالمساعده ديال هادو لي زوكسيليير. في الباسي كومبوزي كنحتاجوا لي زوكسيليير avoir ou être. عندنا هنا avoir وهذا être. يعني الباسي كومبوزي كيتكون متكون من لوكسيليير بلس لو بارتيسيب باسي. لوكسيليير يقدر يكون être يقدر يكون avoir بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي. صافي هنا عندنا tu as admiré هذا لوكسيليير بلس لو بارتيسيب. aussi هنايا et aussi هنا هذا être. je suis, tu es, il est, elle est. وعاد كنزيدو عليها لو بارتيسيب باسي. je manipule et je réfléchis. À quel moment se passent ces actions؟ يعني شنو هو الزمن اللي كيدوزو فيه هاد الأحداث. souligne la bonne réponse. يعني فوقاش داز هادشي. واش هاد الأحداث وقعت دابا au moment où on parle يعني في الوقيته اللي كنهضروا دابا هادشي راه كيوقع، ولا avant le moment où on parle ولا قبل الوقيته اللي كنهضروا حنا فيها دابا هادشي راه ديجا داز، ولا après le moment où on parle. دابا حنا غنهضروا هادشي عاد غادي يوقع من بعد. يعني شنو قلنا لو باسي يعني شي حاجه اللي ديجا دازت ياك. يعني avant le moment où on parle شي حاجه اللي درناها ديجا دازت وحنا عاد كنهضروا عليها دابا. داكوغ لا بون ريبونس هي avant le moment où on parle. يعني شي حاجه اللي ديجا دازت في الماضي وحنا عاد كنعاودوا عليها دابا. صافي. souligne les verbes de combien de mots est composé chaque verbe. سطر على الافعال وقلنا من كم من عنصر كيتكون هذاك الفعل. نمشيو عند الافعال. الافعال عندنا هنا هو هذا هو الفعل. nous avons visité. شتي شحال قلنا ديال العناصر؟ جوج عناصر كيتكون لو باسي كومبوزي. tu as admiré, a rencontré, est arrivé. صافي حنا سطرنا على الافعال. de combien de mots est composé chaque verbe. نكتبو chaque verbe ياك est composé. كل فعل مكون من دو مو جوج كلمات composé de deux mots. عندنا l'auxiliaire plus le participe passé. quels sont ces mots؟ شنو هما هاد لي مو اللي ديجا عاد دابا هضرنا عليهم؟ شنو هما؟ قلنا l'auxiliaire être ولا avoir. الفعل المساعد ياك auxiliaire être ou avoir. فاش نصرف؟ فاش كنصرفوا être ou avoir؟ في البريزون في الحاضر زائد بلس شنو كنزيدو عليه؟ لو بارتيسيب باسي.
هذاك لو فيرب اللي عنده او اكسون في التالي هذاك هو لو بارتيسيب باسي دو فيرب اللي طلبوا منا نصرفوه دو فيرب كونجوغي صافي. à quel temps sont conjugués ces verbes شنو هو في اين زمان مصرفين هاد الافعال؟ قلنا لو باسي كومبوزي ماضي باسي كومبوزي الماضي المركب مركب من عنصرين من لوكسيليير plus le participe passé. Dans leur infinitif, à quel groupe appartiennent-ils؟ قالك عطي المصدر ديالهم يعني ولا الحالة الأصلية ديالهم قبل التصريف ياك قبل ما يتصرفوا وشنو هو المجموعة اللي كينتميو لها. nous avons visité شنو لو فيرب عندنا هو visiter admirer rencontrer et arriver صافي. هذا هو لو باسي ديالهم لانفينيتيف بلوتو كلهم كينتهيو ب er علاش؟ parce qu'ils sont des verbes du premier groupe. صافي هما visiter admirer rencontrer arriver هادو هما l'infinitif ديالهم. à quel groupe appartient-il؟ هيا il appartient au premier groupe ou là ils sont des verbes du premier groupe صافي. c'est la même chose. quelle est la terminaison du participe passé de ces verbes؟ شنو هي لي terminaison يعني ديال participe passé؟ هذاك الفعل participe passé قلنا كيكون عنده او اكسون ياك. الا arrivé اللي عندها او اكسون او هذيك الاو اللي زايده ديال فيمينا ديال ال لحقاش elle s'accorde avec le sujet لحقاش مصرفه مع l'auxiliaire être صافي. هنا هاني كتبتهم لكم قالك dans la phrase B remplaces-tu par vous. la phrase B عندنا tu as admiré le minaret غنبدلو tu vous غتعطينا vous avez admiré ياك. et dans la phrase D remplace elle par il. la phrase D شنو عندنا فيها تما elle est arrivée غنحيدو elle ونديرو il ديال الماسكولين غادي تعطينا elle est arrivée ياك. قالك remarques-tu ماذا تلاحظ؟ شنو كتلاحظوا هنايا في هذه الجمله؟ vous avez admiré le participe passé le verbe ملي كيتصرف مع l'auxiliaire avoir le participe passé ne s'accorde pas يعني ما كيتبعش المفعول به يعني في البلوريال ولا بحال دابا هنا vous avez admiré كتبقى غير او ما كنزيدوش ديك الاس ديال البلوريال ياك. وهنا il est arrivé شتي كي مصرفه عندنا تما مع ال ديال الفيمينا هيا عندنا arrivé دو او اكسون او هاد الاو كنزيدوها ديال الفيمينا ياك ديال المؤنث علاش؟ حيت لو فيرب arrivé مصرف مع لوكسيليير être وملي كنصرفوا الافعال مع être elle s'accorde ياك en genre et en nombre. بحال دابا هنا il est arrivé هذا ماسكولين دونك حيدنا له الاو ديال الفيمينا ولكن ملي كانت عندنا ال ديال الفيمينا درنا لها الاو. اما هنايا vous avez admiré ها حنا واخا درنا vous ديال البلوريال ما درناش الاس هنا ديال البلوريال علاش؟ حيت لو فيرب conjugué avec l'auxiliaire avoir صافي. هادشي اللي كنلاحظ le participe passé ne s'accorde pas lorsqu'il est conjugué avec avoir et le participe passé s'accorde avec le sujet lorsqu'il est conjugué avec être صافي. هادشي اللي غادي نشوفوه في القاعده ديالنا صافي. انا درتها لكم. le participe passé ne change pas علاش؟ لحقاش مصرف مع avoir ياك il est conjugué avec l'auxiliaire avoir يعني il ne s'accorde pas. par contre هنايا arrivé مصرفينها مع être مع l'auxiliaire être le participe passé s'accorde avec le sujet هنا masculin حيدنا الاو ديال féminin هنايا ال عندنا féminin خلينا الاو ديال féminin علاش؟ لحقاش مصرف مع l'auxiliaire être صافي. اجي روتين هادشي كامل غنلقاوه عندنا هنا في لا ريغل ديالنا. on utilise le passé composé pour raconter un événement passé et terminé. كنستعملوا الباسي باش كنعاودوا على واحد الحدث اللي ديجا داز في الماضي صافي وتسالى.
Au passé composé, le verbe est formé de l'auxiliaire être ou avoir au présent, داكشي اللي ديجا شفناه ياك, suivi du participe passé du verbe, متبوع بالparticipe passé ديال le verbe. Exemple, nous avons visité la mosquée. هذا هو l'auxiliaire avoir plus le participe. هذا l'auxiliaire avoir, هذا le participe passé du verbe visiter. La mosquée, l'auxiliaire avoir au présent plus le participe passé. Je suis arrivé. هنا هذا je suis l'auxiliaire être au présent, toujours au présent plus le participe passé ديال le verbe arriver. Je suis arrivé, tu es arrivé, il est arrivé. يعني كنحتفظوا بلو même participe ياك, كنحتفظوا بلو même participe, كنبدلو غير le verbe, كنبقاو نصرفوا le verbe être. ولكن مي كنوصلوا لي برونون اللي كيكونوا فيمينا بحال elle ياك, كنزيدوا لو او ديال féminin وكنزيدوا لو اس ديال pluriel. علاش؟ قلنا les verbes conjugués avec être s'accordent ياك. Le participe passé des verbes du premier groupe se termine par a. Participe passé des verbes du premier groupe se termine par a. Avec l'auxiliaire avoir, le participe passé ne s'accorde pas avec le sujet du verbe. داكشي اللي قلنا بحال vous avez admiré ما كيتاكورداش مع vous, ما كنديروش لو اس ديال pluriel. Exemple, j'ai visité, nous avons visité. ها هي j'ai visité, هذا singulier ياك, ما غاديش يتاكوردا. Nous avons visité. Normalement كان هنايا être غادي نديرو s. علاش؟ حيت nous pluriel. هنا nous واخا pluriel ما درناش s. Il ne s'accorde pas avec le sujet. علاش؟ Parce qu'il est conjugué avec avoir. Avec l'auxiliaire être, مع être, le participe passé s'accorde avec le sujet du verbe. اللي كنصرفوا الفعل مع être, il s'accorde يعني كيتبع لنا le sujet. كان féminin كنديرو ال e. كان féminin pluriel كنديرو ال es. بحال دابا هنا masculin singulier كنديروش il est arrivé à Paris. ها هي féminin. Elle شنو زدنا ال e ديال féminin. يعني il s'accorde avec le sujet parce qu'il est conjugué avec être. Ils sont arrivés à Paris. Ils sont arrivés à Paris. هما وصلوا لباريس. ها هي تاكوردات ياك, زدنا لو اس. ديالاش هاد الاس؟ ديال البلوريال, لحقاش عندنا هنا il او بلوريال, لو فيرب كياخد الاس ديال البلوريال participe passé. صافي يلا à la prochaine. نكملوا la page 47. Je m'entraîne كي قلنا souligne l'auxiliaire et encadre le participe passé ياك, غنسطروا على l'auxiliaire وغندوروا نكادريو ونديروا اطار على le participe passé. Nous avons remporté le prix Nobel. حنا جبنا جائزة نوبل ياك. souligne l'auxiliaire. فين هو l'auxiliaire عندنا هنا؟ هو avant. هذا l'auxiliaire avoir. Et encadre le participe passé. Le participe passé هو remporté ياك. Ils sont entrés à la Sorbonne. هما دخلوا للسوربون, لجامعة السوربون ياك. فين هو l'auxiliaire هنا؟ هو sont. C'est l'auxiliaire être. entrer. هيا entrer, هيا elle s'accorde, زدنا لها الاس ديال البلوريال. tu as travaillé dur يعني تخدمتي بزاف. tu as, هذا هو l'auxiliaire. travailler c'est le participe passé. هنا قالك complète avec les sujets qui convient. غادي تكمل بالفاعل المناسب. a remplacé ton ami à l'université يعني عوضتي صديق ديالك في الجامعة. هذه a, هذا شنو هو l'auxiliaire avoir. j'ai, tu as, tu هي اللي كنقولوا معها as. tu as يعني tu as remplacé. avons assisté à la conférence ياك. avant حضرنا المؤتمر du Marie Curie ou a expliqué sa découverte اللي شرحات فيه الاختراع ديالها. avant هذا l'auxiliaire avoir.
افون او ان اس كنديروها مع nous avons هنا خصنا نكونوا حافظين l'auxiliaire être et avoir. Nous avons assisté à la conférence de Marie Curie où a expliqué sa découverte اللي شرحات فيه هي. دونك هنا هاد البرونو غادي يعود على ماري هي و elle و ماري راه سي elle est féminin donc elle و elle اللي شرحات فيه الاختراع ديالها. هنا écrit ces phrases au passé composé يعني كتب هاد الجمل في الماضي المركب. Pierre arrive à Paris يعني بيير يصل إلى باريس. حنا نديروها في الماضي وصل بيير. نديرو بعدا أول حاجة لو سوجي نكتبوه ياك. موراها غنشوفو لوكسيليير être ولا avoir وعاد نزيدو لو participe passé ياك. بيير شنو كنقولو arrivé ولا est arrivé. arrivé كيتصرف مع être ياك. Pierre est arrivé ياك à Paris. وصل في الماضي. ماري épouse بيير كوري يعني ماري تزوجت ببيير كوري. ماري هذا غنصرفوه مع l'auxiliaire avoir a épousé ياك. a épousé بيير كوري تزوجت ببيير كوري. Pierre et Marie Curie isolent le radium يعني بيير ومرتو ماري كوري isolent le radium يعني عزلوا الراديوم عزلوه على باقي العناصر الأخرى. هنا عندنا لو سوجي بلوريال ياك. عندنا بيير et ماري يعني لوكسيليير غادي يكون حتى هو مصرف في لو يعني في troisième personne ديال بلوريال. بيير et ماري بحال الا ما بغيناش نديرو بيير et ماري شنو غنديرو il ياك. il avec s. ils ont isolé le radium. شتي هنا واخا بيير اي ماري راه عندنا الجمع اون ايزولي ما درنا لهاش الاس ديال بلوريال. علاش؟ لحقاش مصرف كما ديجا شفنا مصرف مع افوار ولي فيرب اللي كيتصرفوا مع افوار اي نو ساكورد با صافي. مي لي فيرب او باسي كومبوزي يعني دير هاد الافعال هادو كي سون انتر بارونتيز او باسي كومبوزي. tu لو فيرب بريباري طون تيكست يعني انت حضرت النص ديالك. tu ياك. غنديرو لو بارتيسيب avoir plutôt l'auxiliaire avoir. tu as préparé ياك ton texte انت حضرت نصك. elle multipliait le verbe multiplier ses expériences هي ضاعفت التجارب ديالها ياك. elle غنديرو elle a multiplié ياك. multiplier لا multiplier قلنا participe passé le accent. c'est les expériences هما التجارب. grâce à cela وبفضل هذا elle le verbe arriver à un résultat وبهذا وصلت إلى نتيجة اللي بغات ياك. grâce à cela elle est قلنا arriver كيتصرف مع être. elle est arrivée. هنا شنو غادي نديرو؟ هنا خصكم تلاحظوا معايا arriver غنخليوها باردون غنخليوها هكا ولا elle s'accorde. bien sûr elle s'accorde avec le sujet elle féminin conjugué هذا le verbe arriver elle est conjugué avec l'auxiliaire être donc elle s'accorde. شنو غنزيدو ال ديال الفيمينا à un résultat. شتي هنايا ما درناش لاكور ياك كما كتشوفوا درنا غير او وحده او اكسون. واخا هنا عندنا فيمينا علاش؟ لحقاش عندنا لوكسيليير افوار ما كيتاكورداش مع هنا. quand vous parlez de votre découverte le public écoutez يعني من تكلمتوا نتوما على الاختراع ديالكم الجمهور كان كيتصنت كيسمع.
quand vous نديرو avoir vous avez parlé vous هذا avoir avec vous vous avez parlé ياك هنا ما درناش الاس ديال بلوريال لحقاش هنا عندنا لوكسيليير avoir ديما كنعاود نذكركم غير باش تزيدو تعقلوا عليها ياك le public de votre découverte plutôt نقص شويه من الصوت découverte ياك من كنتو كتعاودوا لنا على الاكتشاف ديالكم لو بوبليك écouter à écouter هنا je m'évalue complète les phrases avec le pronom personnel qui convient يعني كمل الجمل بالضمير المناسب عندنا avant acheter un billet pour visiter le monument يعني شرينا واحد التذكرة باش نزورو المآثر ولا المعلمة هنا avant ONS donc nous avons ياك nous avons acheté B avait apprécié la conférence de Marie Curie يعني أنتم أعجبتم ولا أعجبتم بالملتقى ولا المؤتمر اللي دارت ماري كوري avait شنو غنديرو vous avez n'ont pas arrêté leur recherche موقفوش البحث ديالهم ONT donc غادي يكون عندنا un sujet pluriel ils avec S ils n'ont pas arrêté leur recherche قال conjugue les verbes au passé composé aux personnes demandées عطينا des verbes ou des personnes حنا خصنا نصرفو الفعل ياك le verbe monter nous avons monté هنا قلنا monter nous avons monté هنا صرفناه مع avoir ياك قالك lorsqu'il ملي كيكون le verbe monter suivi d'un COD ملي كيكون متبوع بان complément d'objet direct يعني كيتصرف مع ان verbe transitif يعني يحتاج ولا متعدي يحتاج الى مفعول به كنصرفوه مع avoir ونقدروا كذلك نصرفوه مع être lorsqu'il يعني ملي كيكون conjugué avec un verbe intransitif ياك نقدروا نصرفوه مع être ولا مع avoir نقدروا نقولوا nous avons monté ولا nous sommes montés ياك nous sommes montés بحال دابا avoir c'est un verbe transitif ياك nous sommes montés بحال دابا الا كانوا هنايا هاي هذه ان هي نو في القاعده دايريننا monter lorsqu'il est conjugué avec un verbe transitif ou suivi d'un COD قلنا COD شنو هو complément d'objet direct كنصرفوه مع avoir lorsqu'il est suivi d'un COD ملي ما كيكونش متبوع بان complément d'objet direct كنصرفوه مع être ياك كيكون être c'est un verbe intransitif ياك بحال دابا مثلا je suis فوقاش نقول je suis monté طلعت في شي حاجه je suis monté dans le bus هنا ما كنقولش j'ai monté dans le bus je suis monté انا طلعت ياك nous avons monté هنا حنا بحال دابا nous avons monté شي حاجه دونك هنا محتاجين ان COD ياك nous avons monté la côte la côte هنا سي عندنا ان COD غنصرفوه مع avoir هنا ما عندناش ان COD غنصرفوه مع être nous sommes montés dans le bus ça fait la même chose pour vous نقدروا نقولوا vous avez monté ياك نقدروا vous êtes monté هنا درت او الا كان نو فيهم الفيمينا صافي vous êtes monté il a monté là il est monté صافي يقدر نصرفوه مع avoir
إلا كان suivi d'un COD نقدروا نصرفوه مع être إلا كان le verbe conjugué avec un verbe intransitif. ياك chercher je في le passé j'ai cherché. هنا كنحيدو الاخر الاو j'ai cherché. tu هنا إلا كانت بنت اللي هنايا avoir il ne s'accorde pas صافي. tu as cherché أنت بحثت. elles ont cherché. هنايا elles واخا ال ما غاديش نديرو الاس علاش حيتاش تصرف مع لوكسيليير افوار. صافي وصلنا لا فان د لا سيونس. نتمنى تكونوا فهمتوا ياك. على بروشين سيونس ان شاء الله بالتوفيق للجميع.